Tuizan caan ah, tuizan ka ti bang sual ti. Kan ngai man hrih lo in tawk deuh lai. Ka mitthlam ah ziang an bang pei tiah, hmuh ka hiar zet. Ka rat hmaisa ahcun mitui kan president pa sim bangtuk in hmunkhat te cun kan khawm tlang. Minung kha 10 lenglo kan si ta maw si lo ka thei nawn lo. Nizan lam thla malte ka sim i nautak aw ti vek khal ka um lem hrih lo a si khalai caan ahcun. Hmansehla, khalai caan i a khawm pawl tla cu Bible tlawng degree nei deuh hlir kan si dah ta mang khalai caan ah khan. Si, hmansehla, Pathian lam hoih in kut kai aw ten Thuthang Ṭha rel khawmnak khal kan nuam zet ta dah kum 6 hnuah hin hi bangtuk in ton khawm si leh tikah hin, ruahman si lo. Tikcu le caan Pa Pathian i program hi, Pathian i program hi ti hi Pathian thurun rero tla a rak si. Pathian zaangfahnak in, LBA Kawlrawn ka timi hi ka ṭong pang sual dah, Lairawn ti rori hi a duh si. Lairawn lamah siseh, kanmah Falam myone lamah siseh, ZBC khuapi in, thu le hla vun thlir in, hna kan ṭuan tikah hin, Theihman a si lo tak program. Hi tawk lam kan ra reng. Cucu caan khat hnu caan khat Pathian in in phuan lang vivo i kawhhran hi bangtuk te khal din tikah hi cun, thinlung hi ziangti vekin si maw a um? Netabik ahcun Pathian par i lungawi thusim siar lo bak hi zianghman a tangmi a um lo. Curuangah tuni ah ton a khawmnak caan ṭha petu Pathian par kha ka lungawi zet. Pathian ṭihzahnak le hmun a ra khawm in pakhat le pakhat tuamhlawm aw in kilkhawl aw nan si khal cu kan lungawi ngaingai. Curuangah a hleice in tuni ah Kawlram ah a um hrihtu suahpi u le nau kawhhran kan zapite aiawh in, an zapite aiawh in tuzing ah nan zapite a thar in cibai ka lo buk. Pakhat fingfing parah Pa Pathian in lo thluasuah hram seh. Kawlram lam khal in kan lo hngilh hrimhrim lo. Kan lo rinsan tuk ah hin a hleikhun te sin a lam tiin kan ruat caan a um. Nan hrangah hin thil ziangzongza hi ol tuk ding i kan ruat pang zawn te khal um men thei. Ka thinlung ah hin mi hrekkhat hrang hin ziang a bang pem a thei hlah. Vuipi saipi nei tuk kan lo neihnak zawn khal um men thei. A ziang khal lo le. Hi hmun ah ka thlen lala tikah ei lo in lo ten suahnak khua le ram kawhhran hrang i hna nan ṭuan khawm khal ka lo hmuh tikah atu zing ah hin ei lo in lo le retheih lawmmam in khal cun, zawn in ruat tuk lawmmam hlah ti kha cu ka lo cah duh ve. Hi tawk ah nan thlen tikah hin, kannih lam khal cu kan nung thei cawpcawp ko ding. Si, hi tawk lam i ṭul le sam hi tete khal cu, famkim hleikhuat a si lo hmanah hin a tawk le zawn te khal cun, nung ko ti khal cu lo forh ta ka duh. Kawlram a luah hrihtu pawl khal cu kanmah ti thei dan tawngah kan bual, kan buai kan tal ve thei i Pathian in lam in hruai vivo ko ding ti khal cu, tuzing ah hin, cibai puk cem in lo sim ta ka duh. I, midan lam tla, kinah lam a tla ka rel i, Thumthul pastor ka ṭuan lai ah hin mino pawl thawn gospel team kan feh i, mino president thu in cah cia. Sapa na ralring lo le cun na ol lo ding ziang a buat ti. Annih mi biak an thiam tuk lawmmam ban te sin sin si. Cu anmah ṭongten maw, khuasim ṭongten. Tan mu tha lo nan tan ngai dek ding. Ka lo mu lo nan ka lo ngai tuk ti an lo ti thing ho khawn. Ka cu ka ralring ve. Zaman i thok pek ka ti. I ti ngaingai cu. Kei tla ka ti ve ko, kei tla cun. Cumi kan ṭong lai ah hin a si thei lo mang ka rak ti nain. Kum vun upa in hna kan vun ṭuan tikah cun a cang theimi a rak si. Tuni ah ka hmu cia ka thei ti bang sehla, piangte. A ngaingai cu kan pastor pa tlai ka hmu dah lo. Khi ka hmu dah mi te cu ko mi cu ka thlir rero he khat ka theih ciami khal cu ka lo theih lo la lai, he le dak lam tikah hin. Hmansehla thinlung in ka lo ngai, ka lo ngai le si. Cu si ruangah hin Pathian Thlarau Thiang lam in hruai tikah hin kan hmuhmi lawng hi a ngai aw kan si lo i, hmuh lomi khal duhdaw daw a ngai aw kan si. Hi bangtuk i tonkhawmnak caan ṭha kan ngah tikah hin keimah lam khal ka diriam, nanmah lam hin diriamnak zawn tete nan neihnak zawn kha um ve ko ding ti ruahsannak ka nei. I ka lungawi zet, Pa Pathian in thaw in suah vivo hram ko seh. Zantin thuthang ṭha simkhawmnak Pastor pa thawn kut kai aw in kan nei. Ka lungawi zet, a ra khawm ringringtu pawl le a ra khawm lotu pawl par khalah Pathian thuthang ṭha cu karhzai a si ruangah a khawm lo khal in a khawmtu pawl bangtuk in thluasuah cu kan co cio ko ding tiah zumnak ka nei. Pathian ṭongkam cu a lak in a kir dah lo. Van daithim a vun sur i a kheu sal bangtuk in Pathian thuthang ṭha kan phuanmi tete khal cu kan nun ram ah atu ah cop le cel in maw, a thaisun tipsun ah maw, kei khal cu ka pianthar hlan ah hin Pathian thu tampi ka thei. Asinain vun pianthar tikah cun cumi hi a keu sal thluh, kheu sal thluh, a rah sal thluh i tusun ni tiang phuan lang dingah, sim phuan dingah Pathian ṭongkam kan vun nei theinak a si. Curuangah hin Pathian ṭongkam timi hi amahte a kheu, amahte a nung thei a si ruangah Pathian in van ruahti surter in kheu caan le rah caan a ra um ding ti kha cu ruahsannak tumpi ka nei. Si, thil dang cu cutin si ta hram sehla Pathian thu le hla lamah. Tuzing ah cun Jeremiah pastor 29 cang 11. Jeremiah bung 29 cang 11. Nan hrangah tumtahnak ka neihmi cu keimah lawngin ka thei. Tumtahnak ka neihmi cu siatralnak si loin mi neinung nan sinak dingah a si. Cuih tumtahnak cu nan ruahsannak le nan hmailam hrangah a si. Nan hrangah tumtahnak ka nei. Cun pehzom in Korin kuat khat bung 2 cang 9, cang, Korin kuat khat bung 2 cang 9. Asinain Ca Thianghlim in milai zohman in an hmuh dah lomi, zohman in an theih dah lomi, a cang thei ding tiah zohman in an ruah dah lomi, cumi cekci cu Pathian in amah a duhdawtu hrangah a tumtahmi a si, a ti. Pathian kan siarmi pa Pathian in thaw in suah sak hram seh. Pathian ṭongkam a thlacamnak kan nei pei. Cungnung kan biak kan Pa Pathian, ti le rawl lawngin a nungmi kan si nawn lo ti hi na thluasuah a si. Tuni na ṭongkam hi kan thlarau nunnak hrangah Bawipa ti le rawl a si bangtuk in Jeremiah phuan langmi nan hrangah tumtahnak ka nei, na ṭongkam siseh. Korin ih na ṭongkam kan siarmi milai zohman ih ruah dah lo, a cang thei ding tin khal ruah dah lomi, cumi cu nangmah ih tumtahnak a si zia pawl hi kan nun ram ah hin Bawipa thlarau tirawl a thar in in cawm le aw, in tepter le aw, tleipuar ten thlarau tirawl in sum hram aw. Hosa Jesuh Khrih min tha kan cam kan biak kan Pa Pathian nung. Amen. Nan ṭuannak hrangah kum 10 leng lo lai Mission Committee ah ZBC ah kan meeting ringring tikah cucu Pathian in in ko phah ringring. Bible tlawng ka kai, kum khatnak hrawng ta cu ka pa hnenah kuat ka dil hlah a si. Ka pa, kei cu nupi nei lo in mission hna ka ṭuan ding maw ka vun ti lai, ka pa in let khan lo kha kha. A cu ve kan lo cun run thleng ve lo, kham hman sehla cun nei thotho kha a si leh men ding nan. Nei hlah aw ti kha le nei thotho kha a si leh men ding nan. Duhnak kan vun phun um aw mi lai in. A cumi tete khi a vun nung ringring tikah Mission Committee ah ZBC ah kum 10 leng lo lai thu le hla kan run rel tikah hin a khoi ti vek ti khan mitthlam a cuan dah lo tikah thinlung sungah hin Pathian kawhnak aw kha a tang ve ringring tikah kum 2010 a kim tikah hin remcang zetin kan innsang kim tein mission field ah rungsuk theinak tikcu le caan kan ngah. I anmah nen ro te kan tlangleng i kan pawlkom tikah hin Laimi ka rak sinak zawn ah, Khrihfa ka sinak zawn ah, ka nu le ka pa par i ka lungawinak a sang bik khal cu a thar in ka tep sal. Cucu ziangha si ti le an biakmi ngaingai hi kan vun zoh, kan vun rel khawm tikah hin, a netabik ah hin, nan hrangah tuahsak theimi ka nei lo. Nan duh a si le keimah in vekin in cawm uh ti kha si. An biakmi pa Pathian, an Pathian. Oh. Nan hrangah hin thil ziangkhal ka lo tuahsak thei lo. Kawlram ah bia zawk a ya maw? A netabik a ṭong ka. Curuangah keimah ih umnak ah, keimah ih thlennak nan duh a si le, keimah vekin taima duh. Keimah vekin. Cucu amah ih hnen ih thlennak ding a rak tla cun, nunau hrangah tla cun, beisei a har ngaingai. Mipa tlangval hmaisa phar tu. A cubang te nan duh si. Anmah biaknak khal ih tawkfang zir khawm zir a nuam zet ding na. Cutikah hin aw, a caan caan ah hin Laimi sinak zawn te ah khal hin kan phur awk le kan thinlung lonak zawn ah kan khuapa khal cu ka mang ruangro sim. Laimi bawm rit zet phur tikah cun mi hrekkhat in i vuah hi a bang a har ai. I vuah thla maw thlum an harsat tuk ah hin. I vuah ruang a si lawmam kan harsa. Hrekkhat in, "Ei, vancungmi mi aa te ka si ta sawn ding le maw?" ti khal. Har tuk tu te, sim timi cu so si, ti le har si, so sin sin si, mi sa si, pawm le rit si. In thlen hlan lo pok cu si mai. Cutikah cun ruahnak hi phun phun a suak. Ziang a so hi tawk ka rak suak bang America rak ka suak ta lo ti tu ruah sang tu tla an rak um. Cutikah hin Laimi kan sinak zawn ah hin diriam hi har ngaingai. Cun pahnihnak ah ka nu le ka pa hi a pa le ka lungawinak rel cawk lo um. An cing lo tak tein Kawl lam a rung tlawng in in cawmtu ka pa a si. Ka pa pa ka lungawi. Cuih nan caan ah cun in tuamhlawmnak par ah hin ka lungawi. In kilkhawinak par ah ka lungawi. Hmansehla cuih hmunhma ka thlen ngaingai tikah cun Khristian felfai tak, Khrihfa felfai tak ih fa ka rak si tikah, aw, hringtu nu le pa par khal ah hin Khrihfa felfai tak ih sungsuak ka sinak zawn lungawinak tumpi. Ziangah? Tuni kan biakmi hi biak ding ringring Pathian, biaknak ringring Pathian, a ṭhatnak hi rel ih rel cawk lo, sal ih sal cawk lo, thangṭhatnak Pathian. Bawlung tama Beckham hman cu a thiamnak par, hallelujah, kan au, kan lawmpi cu maw? A thiamnak kan sunlawih si lo, amah cu ziangah kan seng lo cu. Ziangah a thiamnak hi sunlawih tlak a si. A minthannak hi phuang tlak a si. A sinak hrimhrim hi sunsak tlak a si. Mi tla mawi zetzet Korea, mi timi mawi Korea ram te kha cun kan sa man kan sa thiam, ai, a ra zo, a ra zo kan ra ti kha. Hi, tawite lam ti ka tla cun ziang. Ziangah an sinak rengreng hi uar a tlak si. Amah in kan parah thil ṭha a tuah lo hmanah. Culo tuni tuihsun ah kan biak kan Pa Pathian khal cu nangmah le keimah hi tawtai te, mi bang lo te, ihkhun par lawng ah rawl man khop kan si khal le kan biak kan Pa Pathian cu sersiamtu Pathian, biaktlak Pathian, thangṭhattlak Pathian, rinsantlak Pathian. Nang le kei Pathian ah kan nei. Pathian min thangṭhat um ko seh. Ziangah a sinak rengreng in a tlak si lo, a tling si lo. Kan parih a ṭhatnak ih rel ding um cuca lo khal le a sinak rengreng Pathian biaktlak Pathian. Mi hmuahhmuah biak ding ih Pathian a si. Mi hmuahhmuah thawn a pehzom awtu Pathian a si. Cuih Pathian biaktu kan si cu, Salm ah tla cun mi thluasuah kan si. Mi thluasuah sung kan si. Cuih Pa Pathian in u le nau le, kan hrangah tumtahnak a nei, hallelujah. Amen. Kan sual hlan ah tumtahnak a nei. Tumtahnak neitu Pathian. Curuangah Reform an cangan mi kha purpose driven life. Pathian tumtahnak ih mawngmi. Pa Pathian tumtahnak ih lamhruai rero. Mi ziangmaw lo te rak kal Pathian tumtahnak ih, kei ka hrangah cun Pathian tumtahnak ih ni ka zum lem lo, ai kei bang men. A si. Pathian hmuh lomi a nei lo. Pathian i theih lomi a nei lo. A hmuh lonak hmun in a rem rero khal le. Thusim thiam Falam ah U Lian Cin in ziangtin a ti? Pathian mai a relh tum cu pawlawn lai fa ku khuel thawt a bang aw ti. A lang ṭheh si mai. A lang ṭheh ruangah in hmu ṭheh si mai. In hmu ṭheh lo si loin kanmah vekte hrang khalah hin Pathian in thil ziangkim parah kan ṭhatnak ding a tumtahnak he a nei ringring a si cu. Hmutu nei lo, theitu nei lo, cintu nei lo kan si khal le, hmutu kan nei, theitu kan nei, hminsintu kan nei. Bawipa nih in hmu fingfing i kan zapite zokhal, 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 zokhal hrang khalah Pathian in thil ziangzong kan ṭhatnak lam a lai a rel. Ṭongkam si. Hi cu a ring men mi a si. Sinain a ṭongkam a si. Pathian ṭongkam a si. An ṭhatnak a lai a rel e. Neihnunnak ding a lai a rel e. Kan neihmi tumtahnak cu nan siatralnak si loin mi neinung nan sinak ding a si. Hallelujah. Amen. Pathian ṭongkam pei aw. Pathian in lungawi pei aw. A tlak a si. A tling a si. A dikmi a si. A hmaanmi a si. Zantin kan salmi cu David, Bawi ka nun Bawipa cu thangṭhat aw, Salm 100. A tlak, a tling. Ka nun in Bawipa kan thangṭhat lai hlan lo cu nun dimi ngaingai a famkim hrih lo. Zantin kan phuang kan rel. Kan biak kan Pa Pathian in in thei i kan hrangah tumtahnak a neitu Pa Pathian a si. Tumtahnak a neimi cu zokhal zokhal hrangah siatralnak si loin mi neinung kan sinak dingah kan in hruai ti hi tuni ah kan thutlangpi sisehla, cumi hi a dik a si tiah kan phuan theinak dingah hin Dan Peksalnak bung 6nak hi kan vun zoh khawm pei. Dan Peksalnak bung 6. Falam pastor ka ṭuan lai caan ah ka umnak le ka gate kiang te si. Mitthli te thawn hngangto sungah thla awk ni tin si mai. Culam pekpek ah VCD hla kan phuahmi pawl le thih tian maw har deuh, nun tian ah har deuh, cun aw rero hla si si. Lung cu leng lo theih lo si mai. Kan thu kan lak kan hmuhmi pian nan ni te si ti kha lo ko ding. Ai, sapa kan pek kan i thai cam sa ko. Inn tang ah rawl an khai. Rawl an ei khawm. Hai cu pok ṭul si tang zan tang ti lo si lo. Ka pang sal ka sa. Sai sai pu le pi zon zai kan lai khai khan khan cu ai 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 pastor kan ṭul lai si. Hai sun cu sai sai te nu kha an run bok cun a thai sun cu an inn ah kan lei khawm si maw? Sai sai cu tuah. Sai sai te cu khina zong kan lei nawn. A cu kan si tuk. Bye bye. Thinglamtah khan lungthawn kan thlah lo fangfang si. Kan phun ban lo mi kan khawm le ding. A cu lakah mopuai tiksa kan ngah. A caan caan cu monu khal um lo, mopa khal um lo, mopuai kan tuah caan. Arsenal kan cu thang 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 tak kan vun rel le. A ngaitu pawl cu hi dah lo um li la, a mah te ziang a bang maw thei hlah. Amen, amen, na ti ve ve bang maw thei. Mah le sinah kan nuam ve nasa. A caan caan cu monu te cu thuam mawi te thawn kan vun thuam i to. Monu te um a si a. Kei khat tak i khat cing lai ka thei lo, zo te si bang maw, hi ah te nan thil bang maw ka thei lo. Mopa ta cu a ṭun kan tuahmi um dah dah. Cu lak lai ah, mani tiang ah thu in sim lai. Sapa nan zeitin in hmu? Hi tawk kan teng i sal tang ah kan lut in timi hi ziangtin si nang na ruah ta? cu thu le hla tampi leng ve. A dik lo, thuphan in kan lut a si. A tu mai te khat Laimi cu thluasuah nan co lo ding thuphan in nan rin kua sa. Big question. Ruahnak tumpi pe. Cuticun, hrekkhat cun, himi cu Laimi kan mualphonak a si. Feh ding a si lo, feh ding a si lo, feh ding a si lo. Zirhnak, phuangmi, relmi tam kan ngai kha. Cutin te cu nitin vun feh, vun feh cun, kawhhran cun thu kan vun ruat ve. Lamhla um hrangah thlacamnak nipi ni kan tuah khawm pei, tiah FBC, Falam Baptist Church ah thurelcatnak kan nei. A ṭha. Ramhla um pawl hrangah nipi ni October si ta i, tu hin information te kan ngah lo ka thei lo. A hmaisa bik sapa na kan thu sim ding ti si. A fehtu pawl tha ka pe ding maw? A dawnkhamtu pawl tha ka pe ding ti har ngai. Biakinn khat cun ciang a dotu khal tor. Tantami pawl khal tor. Ka re hei Bawipa, ziangtin har. Cuai bang kan ten rel ka tu. Hi lam kal a ṭha ko, hi lam kal a ṭha ko si nain innsang khat ah inntek pa pakhat in hi Bible cang hi nipi ni khel in a siar tikah hin Pathian ka thangṭhat ngaingai. Cucu ziangha a si? Cang 10nak i si. Cang 10nak in ka siar sal ding. Bawipa kan Pathian in nanmah ih nan din lomi khuapi tum zetzet a umnak ram cu ka lo pe ding, tiah nan pupa Abraham, Isak, Jakob hnenah thu ka kam a si. Suah hlan ih thu kam a si. Cuih khuapi sungih inn pawl cu nanmah ih nan khawl lomi thil ṭha ṭha taktak. Kan ko lo maw? Nanmah ih nan laih lomi tikhur pawl a um ding ih, nanmah ih nan tuah lomi sabit hmuan le olive hmuan pawl an um ding. Bawipa in cuih ram ih a lo thlenpi hai tikah le nan hiarmi hmuahhmuah khawm zet in ei ding nan neih tikah, Pathian ṭongkam fai zet kan hmu tikah. Rom bung 15 cang 4 ah, Ca Thianghlim sungih nganmi hmuahhmuah hi kanmah ih zirh awknak hrangah a ṭha. Aw, hi kan si kanmah ta a si. Curuangah kan biak kan Pa Pathian in hi hmun a kal ah hin a ṭhatnak tumtahnak a nei. Ramhla pi ah kan din lomi khuapi luah theinak khuan khal hi Pathian in tumtahnak a um ua. Pathian in kan um ko seh. A lo thlen, a lo thlen. Nan khawl lomi cuih inn pawl cu nan khawl dah lomi hlawn thil in a khat. A dik zet ko lo maw? Khaluk hman kan on thiam lomi kan hmang rero si. Khuaitin tisa a suak, khuaitin tidai suak ti khal cu coka le um si lo, tisa suak men ti cu khuaruahhar lo ngainak um lo pi Lai hrangah cun. Kan kenmi thluak te thawn cu. Meisa tik le um lo cu. Khatkhat kan le meisa an rero mu fawn, sa fawn lo le um la. Ka hmuh tir pek ahcun thin ka phang lawng si. Inn tek te khui mi an ual ka ti. Thin te le um an rero, sa fawn lo. American ka rat pek te khaluk si ka piah ta na bik mi. Hi tawk tidai khuat lo, hi tawk khaluk um. Hrekkhat le tul tul, hrekkhat le tirh tul, hrekkhat le khai tul. Kan thei lo. A caan caan le ziang maw kan her zawng ah hin ziang zong la he amah te suak leh la. Khaluk kan hawl zawng tidai cu hu rak suak leh. Thinphang tuk ve ro American ka rak thleng. Netherlands ka rian ka rual pa cu keimah ta ka si deuh lai. Vanzam leng sungah hi pilot pawl in kawk pei maw ka ti a ti. Cu pawl cu kan pel dang lo pei. Pathian in hruai. Ziang zong zong. Ni zong kan thleng, khaluk kan dai sual le, pangka cu herh thiam cang. Kan cawlter thei nawn lo. An sa kan lam. Neihmah kan ko tham pei maw kan ti zawn ah, ziang maw kan tham maw cawl le dun ti. Rai kan rai khaluk um lo mi sama kha cu har tak si si. Nei sa khan cu kan nih cun phuk cun ong men si cu. A sin sin vang tul kha le. Nei sa kiar nei maw? Ai bang tuk pawl hi ready cia si cu, ready cia. Ka rualpa cu debit card peisa suah ding a vun than kha ka thin phang rih rih a ti. A suak sal lo ti ka tha. Har ngai ngai si. Kan kal lo theinak um lo. Cucu kan hrang kan ruat cia si. Ngaihtuah ṭul lo. A man dah ding lawng zirh ding si thlang. Lailam ah te inn kan hun sak tum cun ziangso kum sang ruk si maw kan bei dong kan sak sal fawn. Inn le lo cu nan khawl lomi hlawn hi nan khat a nei. Nan laih lomi tikhur, nan tuah ta lomi sabit hmuan, olive hmuan. Cucu ziangha si, olive hmuan, sabit hmuan. Company a phun. A man zianghman kan theih ban lo ah. A min man kan san fuh lo ah. Hna kan ṭuan nunnak hrangah. Nan ei hiammi buah khop kham in nan ei ngah tikah. America tikah, America ti rawl ei dah. Mak ka ti. Pathian ih zei bu pei maw ka thei lo. Lailam rawl ei dan cun ka vun ṭah thim cu ka ding bet ta riai. Tuni ah kan nih Mungzawl lam tla cu, pupa ṭongkam kan thleng zo cu. Mikhual rawl ei kan pek le. Mikhual vek ei hlah maw kan ti ngam nawn lo. Inn tek bang tuk thinlung thawn ei aw maw? Cucu kan duh nawn lo cu. Ziah! Inn tek thinlung in rawl kan vun ei tikah cun hlei hram seh lo ding kan ei cu. Ka pa ten dil le panga te sa, ar sa kan ei kan le a thei te vun tan ta maw? Ruah, inn tek thinlung thawn ei aw, kan ti ngam nawn lo cu. Mikhual ei ei aw, kan ti mai zo. Ziah! A cite ta rori man. Pamhmai a cem man maw ti cing te si kan. A thaw ti zawn ah kan thinlung in a thaw thluh nawn. Lakphak ti te kan vun in ah kan fale pawl an in lo. Mukte kan keu zawn ah kan fale pawl in fang 10 fang 20 poimaw ah nu le pa an dir rero. Pawngpuk pakhat ti vek pa cu fate pathum hrangah cun tun ding cician si lo. Hau awk tak lu. Tuni tuisun ah hitawk hmun ah hin khopkham sin kan hmun ei ti si. Hi cia hi, hi cia hi, a duhdawtmi a fale hrangah, Pathian in a mi a fale hrangah tumtahnak a nei. Cuih tumtahnak cu tuni tuisun ah kan hrangah Pathian in famkimter si. Hallelujah. Curuangah u le nau le tuizing a phuan ta Pathian ṭongkam cu thinlung sungah hin dah, dan tiah um lo rori mi a fiangmi cu hi hmun ah thlentu hi kannih hrangah hin Pa Pathian a si. Hallelujah. Pathian a lo thlen. Ka u le ka nau ti cu a lamzin cu a um e. Pathian in in thlen a si. Hi dinhmun hi Pa Pathian in program a si. Pa Pathian in zaangfahnak a si. Milai zohman in an ruah dah lomi, a cang thei ding ti kha an ruah lomi, cumi cekci cu a duhdawtmi a fale hrangah Pa Pathian in tumtahmi a si. Hallelujah. Curuangah tuni tuisun ah hi hmun ah kan thlen tikah, u le nau, hi hmun ka thlen i Pathian remruat si pei maw ti ruat ding citcet a si lo. Bawipa, hi hmun ah i thlen ruangah ka lungawi, na min ka lo thangṭhat si ti lo bak a tang nawn. Bawipa ih remruat si pei maw tin na ruat rih, na ruat rih ahcun piahtana tampi a suak ding. Lekhat zan ah ka nupi hi Pathian remruat si pei maw tin na ruat ahcun kha a sung si cu. Ruat ṭul nawn lo. Bawipa hi nupi piak ruangah zeitin si a parah ṭuanvo ka nei ti kha kan ṭau a si lo. Pakhat nei nem kha Pathian remruat si ngai ngai pei maw kan ti rih kha. Kha kha cu Pathian in a rami ruahnak a si lo. Pathian cin i thil a si. America kan thlen tikah Bawipa na remruat a si maw ti sut ding a ṭul nawn lo. Bawipa hi ka i tlen ruangah ka lungawi. Pathian thangṭhat thlang mai. Na hmuhmi le na ngahmi maw Bawipa i pekmi a si. Pathian thangṭhat cingten maw ṭha maw? Pathian thangṭhat cingten ei aw in aw. Na ṭuanmi khalah Bawipa ka lungawi, lungawi tein ṭuan aw. Pathian duhnak a si. Tuni na ṭuan a khung hman sehla, kum le khua lo khung ter lo ding. Ziangmaw, ziangmaw Pathian remruat le caan um lai ko ding. Hello, ti ta lo ni kan thiam lo khalah ziang nan thinlung lo um hlah. Pathian a ṭuan lo a lo la khawm ding. Pathian in a lungawinak thil si. Harsatnak cu tampi ko ni, mawh lo pi ziang. Kan sinak danglam duh sisi. Hnipuan linglek lut lo fangfang. Hnipuan amah zawn ten kan hruk ri a tawk deuh lai. Thil dang maw maw linglek thlu si lo Laitlang thawn vun ruat cun. Kawlram thawn vun ruat cun. Linglek thlu. A danglam thlu. Hnipuan lawng hruk tel kan hruk mi si. Curuangah harsatnak cu a tampi ko. Hmansehla, na harsatnak kha Pathian thluasuah a si. Hi bang harsatnak te kha Pathian thluasuah a si. Hi hmun ih harsatnak ton kha Pathian thluasuah a si. Tuni ah relmi bo sehla a tam tuk ding ih a theitu sawn nan si, kei cu ka relmi thei hmang mal zet. Kan parah neihmi dan, in kilkhawi dan, in ṭuanvo dan, ṭuanvo a lak dan a cozah. Pawl hmuah rel siar siar, Bawipa, kannih hrangah hin kan hmuhmi le kan theihmi le kan zohmi hmuahhmuah mi nak in a lei fawn Pathian thangṭhat ding kan si ko. Pathian thangṭhat lo va, Pathian parah lungawi lo va, kan nunnak ah. Curuangah tuni ah napi in thangping rel ka duhmi cu hi hmun ah kan thleng hi thinlung ah thukthunnak timi maw ṭha? Kan riah sik zohman kan nei lo pei. Pathian ṭongkam sinsan in tuni ah kan nei lo. Hi hmun ah in thlentu hi Pathian a si. Hi hmun ah kan thlen hi Pathian program a si. Ti hi kan thinlung muril ah zokhal in nei uhsi. Cuih Thuthang ṭha cu kum 2000, kum 8, kum 2009, Falam Baptist Church ah ka sim zo ding a si. Pathian in ziangtluk in hna a ṭuan ka thei. Tuni ah hitawk ah thlengmi pawl hrangah simphuan le sal theinak ti cu ka ngah ti Pathian ka thangṭhat zet. A tang ah a rak um betmi cu ziang a si ti le, nan herhmi hmuahhmuah khawm zetin ei ding nan neih tikah sal nan tannak Izipt ram ihsin a lo suahtu Bawipa nan hngilh lonak dingah fimkhur zetin nan nung pei. Bawipa nan Pathian lawnglawng nan ṭihzah pei. Amah lawnglawng nan rian pei ih amah ih hmin lawng in thukamnak nan tuah pei. Nan kiangkap ih ummi miphun dang pawl ih khuazing pawl cu nan biak lo pei. Pathian hleice zet in rel. Hi Pathian ṭongkam dongtu kha si. A har lo ti aw, zianghman a har lo ti aw. Curuangah annih te an khawm cu ca uh, a sim ti ko an ti lawlaw an em in. Ziang, thlarau hrangah cun si ko an ti vek ih Pathian zum cu ca lo pawl, thei le thei si zum si lo. Kiangkap a tampi kan nei. Nan kiangkap pawl ih biakmi kha, an khuazing kha, mangbang a duh hlah. Annih cu cutin um hmansehla kannih cu Pathian in Bawipa Pathian lawnglawng biak ding. Bawipa Pathian lawnglawng rian ding, Bawipa Pathian lawnglawng ṭihzah ding ti hi kan hrangah Pathian ih ṭongkam si. Hallelujah! Cuih thu cu kan nun hmur ih lak tlaihsan. Hi puan hruk ih hruk a ṭul, lukhum khum ih ṭhum ṭul, mawṭaw tlaih ih tlaih ṭul. Mi vek ih nung lua lo men dingah Pathian in oih lo. Mi ei mi hmuahhmuah ei ve, mi in mi hmuahhmuah in ve, mi zoh mi hmuahhmuah zoh ve, mi tuah mi hmuahhmuah tuah ve men dingah Pathian in in siar lo, in kilkhawi. Cucu kan ṭhatnak kan si. A tangah cun ṭihnung zet a ṭongtami cu a um. Nan biak asile Bawipa ih thinhennak nan parah meisa bangin a al ding a ti. Cuih meisa a thlen tikah cun a lo cimit thai ding. Ṭihnung ngaingai a si. Ziangahtile Bawipa nan Pathian nan hnenih a ummi cu thik neimi Pathian a si. Hi cu Pathian in hitawk a duhdawtnak, hitawk a kilkhawlnak um ve ringring. Vanram ngah theinak dingah lam in in sialsak. A zo lotu hrangah hell ram rem a ruah ve. Duhdawttu Pathian in thuṭhentu Pathian a si leh ṭha. Curuangah hi khal cu Pathian parah kan thinheng ding ziang khal a um lo. In kilkhawinak thotho a si. In tuamhlawmnak thotho a si. In kilvennak thotho a si. Fungfek le apple a ret tlan ringringtu Pathian a si. Apple lawng ret lo, fungfek khal a ret. Cucu in kilkhawlnak. A duhdawtmi a fale pawl cu apple nun a sim hai. Fa taktak a neihmi pawl cu nun a sim hai. Kawknak a si lo. Curuangah hi a netabik hi kan hmuh tikah salah ti cu kan um lo pei. Capo pek pungsan pakhat Bible ka lo siarsak ding maw? Voikhat ah pacangpa pakhat kan hnenah tetti khan sami si cu. Thusimtu bung 11, Thusimtu bung 12, a bung 11 netabik cang 9nak hi. Aw mino, na no lai ah lungawi in um aw, hop ke. Na no lai caan hi hmang ṭha, hop ke. Amen. Na thinlung ih duhnak le na mit ih lo hmuhnak ah thlun aw. Very good. Asinain hi thil hmuahhmuah ruangah hin Pathian in na thu a lo ṭhen leh ding salah. Okay, okay, okay. Salah ti sal cu. Ka rualpa in sim, Mizoram kan vun feh. Pakhat pa nih in beng ih salah ka ti bang in beng deuh deuh. Salah ka ti sisi in beng sisi na ti. Tuni ah Pathian ṭongkam hi pawl khal cu in kilkhawinak duh lo men ding a si lo. Ka cimit kai kai maw ti san ding a si lo. San ding a si lo. Kan san bang ah cun kan cem lo. A umternak hmun ah in zirhmi sawn ah thinlung nuam zet ih um ding a si. Curuangah Bawipa Pathian lawnglawng nan ṭihzah pei, amah lawnglawng nan rian pei, a min lawnglawng thukamnak nan tuah pei. Kiangkap khuazing pawl kha buaipi hlah uh, buaipi hlah uh, khuaruahharpi hlah uh, thlun hlah uh, biak hlah uh, in kilkhawi a si. Cutin nan nung asile, bung 6 cang 2nak ah, cutawk hmun ah cun kum reipi nan luah ding. Caan reipi nan um thei ding. A tangah kan vun siar ih a si ahcun cang 3, nan lamzin a tluang ding a ti. Cun miphun lian zet nan cang ding a ti. Khuaici le cawhnawi luannak ram cu nan um ding. Pali tiamkamnak. Curuangah tuni tuihsun ah hi hmun le ram hi kanmah san lawng ih Pathian thangṭhatnak ah kan titer pang a si ahcun kan fale nih in mawhthluk ding. Kum reipi kan luah theinak dingah. Cutikah, ayo, Kawlram tlung duh lai ka si si, ti tiu Kawlram ahcun cohlan har zet te. Cucu Pathian lam a hruai leh ke. Kum reipi nan luah theinak dingah. Cuih hmun ah cun nan lam a tluang theinak dingah, nan lam a tluang ding. Cun miphun tumpi ah ka lo tuah ding. Khuaici le cawhnawi luannak ram ah cun nan um ding. Cuih tiamkam pali cu a tangah Bawipa Pathian kan vun ṭihzah ih, Pathian kan tlaihsan ih, Pathian kan kawh ringring thiam ahcun Hi pali hi Pathian in kan hrangah a tiamkammi a ṭongkam a si. Cu si ruangah u le nau le nu, u le nau le nu, cat bang lo in nan zirh dingah ziangtin a ti? Nan fale pawl kha zirh sin uh. Bawipa nan Pathian cu nan thinlung zate, nan nunnak zate, nan thazaang zate. Pathian, Pathian. Cuih thu le hla cu nan fale pawl zirh sin uh. Inn sungin nan um lai tikah siseh, a leng in nan suah tikah siseh, sal ringring, sim ringring uh. Nan cawlh tikah le hna nan ṭuan tik khalah sal ringring uh. Nan ban ah ṭem uhla a lo theitertu dingah nan cal khalah ben uh. Nan innsang nan tlun khalah, kotka par khalah ngan uh. Curuangah Pa Pathian kan nei, Pathian ṭihzah ding kan si timi cu a caan caan lawng ih sal hluk hli men ding a si. Kan fale pawl cu a lut ah a suah caan ah Pathian lam lo hruai seh, Pa Pathian lo umpi seh, Pathian min sal ring. Curuangah tuni ah hin ka run hreh. Hinah ka run thlah nan mate kan thinlung ah ai ding. Kan hnaṭuan kan buai tikah kan cawlh duh thawn, kan hna kan ṭuan duh thawn Baibal siar ti vek kal hi tikcu caan pek kha ngai ngai. Hmaisa lam pek a ṭul. Asinain a zia thei hawl seh. Baibal khal cu Matthai ihsin thawk CD te mun tuan kawt maw pah kha Baibal vek lo mi khan ai phah ti bang tu. Innsung khal cu Baibal ti bang tu phah seh la. Pathian in te thaw a suah zawng te si bang pei maw ti vek kal cu. Ruahnak. Ziah, Pathian thu, Pathian hla, Pathian thawn a pehpar awmi thu le hla hi kan innsungsang ciah dingah in sawm a si. Kan innsung lut tikah Pathian hmel a cuangmi, Pathian thu a cuangmi a khat a si. Culo ahcun kan umnak, kan boruak, kan kiangkap hi a ol lo. Lairam bangtuk men ih um aw hi men a ngah maw? Ziah, kiangkap ah a tam tuk. Suak dan in a tam tuk. Curuangah kan inn le kan lo te, kan sungsaw kan fale pawl Pathian thu ta rori. Pakhat Bible na zir lo ding maw? Ka thei cia ding, ka thlun cawk lo ah. Ti ve kan um ding a si lo. Thei tam le nun tam vivo ve a si. Kan nunnak in a cia in cia ṭul Pathian thu le hla. Bawipa Pathian lawnglawng nan ṭihzah te, nan nunnak te, na thinlung zate, na ruahnak zate, na cahnak zate, Bawipa Pathian duhdawt. Dawt. Pathian in minung ih hammi, hrilmi, kawhmi kan si zo ruangah Pathian thawn pehpar aw timi thu le hla hi kan inn ah kan neih le siah, kan lennak, kan hlawn thil, thil dang hnakin Pathian thu, Pathian ṭihzah, Pathian thangṭhatnak hla sak, Pathian thu thawn a pehpar awmi ceimawinak ziangzawng. Ruat pen nan cel a thla khen uh ti. Nan ban a khal ṭhen uh ti. Khen dul lo ding tinak a si lem. Aw, Bawipa Pathian, nan fale pawl nan zirh pei maw? Nan fale pawl nan zirh pei maw? Pathian cu na thinlung zate, na nunnak zate, na ruahnak, na thazaang zate na duhdawt pei. Khuitin si pei himi? A ngaingai cu leitlun mithmuh ih Pathian kan duhdawt timi hi cu, leitlun mithmuh ih Pathian kan duhdawt timi cu, leitlun ah hi kawhhran kan duhdawt ih, kawhhran kan duhdawt a si. Kan umnak kawhhran duhdawt a ṭul. Cucu Pathian duhdawt a si. Kan umnak kawhhran ah khawm ringring a ṭul. Cucu Pathian duhdawt a si. Thinlung zate te cahnak a si. Kawhhran sung kan lut khalle a pawnlang tak lut ding a si lo. Pathian a si kan hrangah. Kan tlaihsan dingmi Pathian a si. Thutak in kawhhran sung kan lut in, kawhhran program ziangah um, fimkhur zetin ngai ding, thlir ding, zoh ding. Kan ECC tikah cun thuthan bik kan i kan cing thluh lo cu. ECC te kan. Kha kan zat kha cun a tam lak mi. Curuangah tuni tuihsun ah leitlun mithmuh ih kan Pathian hi kawhhran a si zo. Bawi Jesuh Khrih cu hmuh theih lo Pathian hmuithlam a si. Cubangtuk in hi kawhhran in hmuh theih lo Pathian Jesuh Khrih hmuithlam kengtu a si. Hi kawhhran a harhdam theinak dingah, hi kawhhran san a sau theinak dingah, hi kawhhran a tunghmun theinak dingah, tuni ah a lo mi ṭuanvotu. Curuangah tu ni ah rel sin sal in Pathian ih zaangfahnak ruangah America na thlengmi u le nau hrangah hin kan thinphan men ning timi zianghman a poi nawn lo. Hi kawhhran a har dam sung poh ahcun, kawhhran a har dam sung poh ahcun a hlo lo dingmi pawl hrangah cun himnak a rak um ring. Mawhthluk theih si nawn Pathian in Rom bung 8-nak. Pathian thu ka thei lo tiah zohman in phualam a hawl thei nawn. Sersiammi rengreng a zoh ah hin sersiamtu cu hawl dawh a si mi lai hin. Cubantuk thiamthiam in hlo pha kan si nain kawhhran a har dam sung poh ahcun hlo lonak ding i kilkhawinak a hlumletmi a ṭha zetmi a lo. Phan ding zia kha. Hlo duh cengmang pawl hrangah cun an hlo thotho. Laitlang khal an hlo thotho. Kawlram an um khal le an hlo thotho. Bawi Jesuh Khrih khal cun a hlo dingmi pa siar lo cu himdam ten Bawipa ka lo thlen, ka Pa ka lo thlen. Cun tuni tuisun ah phang hlah u sih. Kawhhran hi leitlun mithmuh kan Pathian a si, kan Bawi Jesuh Khrih a si. Cucu duhdawt in, kawhhran te ṭangrual in, kawhhran te tuamhlawm in, harhdam in a sansar sung ko cu tuni tuisun ah kan fale, kan tu le tu sin par Pathian in thluasuah malza in sawm ding a si timi cu tuzan tuizing caan ih Pathian thuthang ṭha. Cun kan nunnak ah mitu ih khuaruah kan thokmi Bawipa ih tumtahnak ih fehpimi kan si bangtuk in cat lo in Bawipa na tumtahnak ziang a si. Ziang ruangah hi hmun ah i thlen? Ziang ruangah America na thleng? Ziang ruangah America na Falam ṭong ih thangṭhat biakkhawmnak hi a um ti hi Pathian sungthu ngaingai si. Bawipa, hi hmun ah i thlennak a san ziangah a si. Bawi Jesuh Khrih cun ziangtin thla a cam? Ka Pa in pekmi ṭuanvo hmuahhmuah ṭheh ko in ka ṭuan ṭheh zo a si. Pa Pathian kan parah ziang in tumtahnak a nei, ziang in ṭuanvo in pek timi cu leitlun a nung rihmi hmuahhmuah kan ko. Bawipa, ka parah na tumtahnak hi a kim maw, kim maw? Tuni ah hin America na thleng u le nau hrangih Pa Pathian ih tumtahmi hi ziangah a si pei ti cu tampi Pathian ih phunlangnak nan to cio ni. Kei in ka phunlang duhmi te thu pathum. Ziang ruangah America na Pathian in thlen timi ka ruah tikah, thla ka cam tikah, Pathian lam thlir in ka um tikah, thu pathum te tuni ah rel ka duh. A pakhatnak cu ziangah a si ti, in hnem lehnak a si tiah ka ruah. Ziangah Izipt ram ah Israel ka mi pawl ih ṭahnak au aw ka thei zo, Moses in an ṭahnak ka thei si. Pa Pathian ih ṭahnak, tuarnak, aunak aw a theitu Pathian a si. Ngakṭah fa a ci le kuang in ngakṭah fa a siang lotu Pathian si. Hallelujah. Minauta kum le khua in a ci le kuang minauta ding ih a siang lotu Pa Pathian a si. Minauta pawl a khaisang le ṭheutu Pathian a si. Izipt ah ṭah aihramnak a thang a theitu Pa Pathian a si. Cun tuni tuisun ah mitu ih tampi rel ṭul nawn lo. Laitlang te hmun khuar kan nun, sak le thlang kan nun vai, kan nun lamtluan te nun zoh tikah har ngaingai a si. Cuanzai ngaingai a si. Mualkhua ka um lai ahcun, Mualkhua e ka ko lo sawn ka vun ti. Falam ka vun thleng cun e ka vun ti. Mungzo ka vun thleng cun a le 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 harnak hi tam tam sinsin. Curuangah Laitlang te beu aw in, tuamhlawm aw in, kilkhawl aw in, kan tuarnak hi a rei, a rei tuk. Thingkul, thingtan cing kham in kan umnak a rei. Pathian in hmu sisi. Hringtu nu le pa pawl in an ruat sal men. Mai phiah le kan mi an capo aw cu, ai, kan nu kum Christmas hmai ka phiah lai ko, aw ti ve kan si bai. In hringtu nu le pa pawl sinak pawl kan vun zoh tikah hin. Atu ni hmanh ah hin vok le ar thawn a um tlangmi kan si lai. Kanmah cun tuar lo kan ti men nain Pathian hmuhnak ah cun tuarnak cu a si. Mitu thu ei le in thu kan rel zo. Sun bu ni ning lakah la camang khawh hrimhrim ta cu a fainak zong pakhat kan hna khawsung tiang in bal thluh. Kan fale pawl an thei lo men ding. Zonzai tuk a si kan suahnak nu le pa tuk. In hringtu nu le pa tuk. An zonzai tuk. Zonzai tuk an ke khan a kak thluh ve lo mi. Khuasik caan ah an kut khan a kak thluh ruat tik men. Kan zonzai si lo. Kan taksa khan cen lo. Cu bet bet ah ka pa ka khua si, tapi pom it me ti ve kha kan ṭong men. Puan hlum ka ro ni ban kan sin ta. Zonzai tuk miphun ih hrinmi fale kan si. Aa cing lo tak ih hrinmi fale kan rak si. Min phunphun kan phuah ko khan an si kho lo so. Muthruk an hmu le, ai, ke zung nei lo pawl an ra rual ti si cu. Muthruk ti kan thei ban lo. Ke zung nei lo ti si. Capo maw thungai kha thei hlah. Vanzam khal thei ta lo, mutumpi ruat ih kah tum men. An rel sal rero, ralkap pawl in nazi hramlak an tan ih a thlak bang tin pakhat pa nih a hmu ih, hi khuasia ka tong si lo, sim cang rero, thim tan an tal poi nasa. Radio an hmu cun thingkuang awn thei. In hringtu, cithlahtu kan nu le kan pa pawl ih an zonzainak in a besia, a besia tuk, a besia tuk. Kan ei kan in a rocar tuk. Kumpi kum khat ah pesi pala khat hmang lo tu kan tampi hrih. Kan sathau neihmi cu voksa, vokthau si. Cem kan duh lo ruah, kan khawl, kan khawl, kan khawl, a ti ma si lo. In hringtu kan nu le kan pa pawl an zonzai tuk in Pathian an thei. Kum le khua, ci le kuang in zonzai siang lo tu Pathian. Hallelujah. Amen. Tuni ah zonzai zet ih a tuartu Pathian a hmu ih ci le kuang, ci thlai zonzai siang lo tu Pathian tuni in hnem leh caan a si. In khaisang leh caan a si. Cuih thu le hla cu a dik ko ding, a hmaan ko lai. Pathian in kan pu le kan pa pawl, kan nu le kan pa pawl ih zonzaihnak, tuarnak, ṭahnak, retheihnak kan vun thei. Tuni ah in hnem, in hnem leh ni le khua a sual lo ding. Pahnihnak ah, miphun tumpi ah ka lo tuah ding. In khaisan duhnak a rak si thei. In hman duhnak a si thei. In cawimawi duhnak a si thei. Khaisang thei loin, cawimawitu um loin, khaisangtu um loin, thluak ṭha zet khan cu tlawngkai thei lo ruangah phunli a cawltu unau tampi kan nei. Aw ṭha zet nain hlasaknak ding hmunhma nei lo ah umpitu tampi an um. Pathian in pekmi thluak lam khal cak hman sehla, aw lam a ṭha hman sehla, thil thiam thei lam ah ziangkim thiam hman sehla, thiamnak langter theih lonak hmun ih oppress, phih hnik chuk chen ah mawhthluk ding zo khal um lo. Cuti ka ti tikah mi mawhthluknak a sai. Tuni tuihsun ah in cawisan duhtu, in khaisan leh duhtu Pathian in in cawisan, in khaisan duh si ding tiah ka ruat. Curuangah ruahsannak saupi nei uhsi. Nan siatralnak ding a si lo, tumtahnak tumpi a nei. Curuangah kan sungsuak kan fale pawl, kei ka mitthlam in a cuang ah mi khal an sal ve cio, kei ka ti tikah ka follow a si lo pei. Obama tamara kai ve te. Oh, Laimi American tamara kan ṭuan thei ve thlang te. Tuni kan sungsuak zat a dawn. Dawn dum lo pi American tamara ṭuan theinak ding kan sungsuak kan fale. Pathian rem a ti si ahcun Indiana ih ummi Falam Baptist Church sungsuak fale kan cu America tamara ṭuan thei si. Hallelujah. America na leilung tlun piak ka thi bik million bik si ding ah. Pathian kan zoh si. Pathian rem a ti le milian minthang tla kan tefa sung suak thei kan si. Tuni ah min sal fuh lo tak a tennis pawl kan zoh rero. Kan fale pawl nih nikhat ni an lek lai an si. Mi ta, mi ta, mi suak lo ding kan ti thei lo. Pathian in rem a ti si ahcun a lamzin kan zawh lo si. Scientist minthang suak lo ding kan ti thei lo. Pathian rem a ti ahcun a lamzin kan zawh lo si. Laitlang khuate sung i a suakmi fale cu a ziang tik khalah, a ziang tik khalah ruah har ngaingai. Hi tawk hmun i inn thlen cu mangpangza cu si lo. Tuni ah Pathian in miphun tu piak lo tuah. Tuni fa kan nei rero le Pathian thangṭhat um ngaingai. Laitlang fa neitu kan um nawn. Cucu cu lam siseh, hi tawk fa tete, nauhak tete an run suak. Hringtu nu le pa in ṭha tein tuamhlawm. Cozah pi khal in kilkhawl ko. Kan fale pawl Pathian in khaisang ko ding. Pathian in cawimawi ko ding. Miphun tu piak ka lo tuah ding a ti si. A ṭongkam a famkim ko ding. A pathumnak ah Pathian in mi le fa pawl hmun kip ah a fehter tikah a lak in a fehter ta. Khrihfa karhzainak bik khal hi zumtu pawl an paih vivonak in si. Tuni Chin unau te hna kan ṭuan. Kawhhran tete kan vun tin khal hi thil dang si hlah kho. Kan u le nau Laimi pawl a cozah hnaṭuan maw an thlennak tinkim Pathian an ṭihzah in tan lak in kawhhran te an din i Tatana pi kawhhran biakinn te kan nun ding thei vivo. Pathian ram karhzainak. Curuangah Chinui Tatana Tawang khan ka vun ṭuan i ka thleng tikah an lakah ka lut tikah, oh, Pathian i thlahmi missionary hi a hlan ahcun kawhhran a thlahmi kannih pastor pawl lawng hmang ka vun tina. A ngaingai a si lo. Pathian i thlahmi ngaingai hi kanmah khal kan tel. Cu lawng si loin cozah vunṭhan tampi khal hi missionary Pathian a thlah si tiah Pathian ka ṭangṭhat ngai. Curuang cozah in missionary tampi in thlahsak te ka ruat. Ziangah Khrihfa pawl an thlennak tintian a kawhhran te. Pathian min karhzai theinak ding a hna an tuah. Taimak suai. Curuang hi hmun kan thlen khal hi Pa Pathian in a missionary ah a thlahmi a si. A sual lo ding. America nih in ṭul khal a si thei. Tuni ah Thuthang ṭha sim thiam Billy Graham, second Billy Graham kha kan te kan fa sung ihsin a suak lo ding kan ti thei lo. Pathian rem a ti ahcun second Billy Graham kha kan fale sung ihsin suak thei si. America pumpi leitlun pi ti hnin tu Pathian Thuthang ṭha tlang au tu hringtu nu le pa kan si. America ram pumpi zumnak lam le Christian in a ṭum a ṭum kan ti. Tum ding le tu ding a Pathian a kan ruat kan si. Bible in anmah vekin nung hlah in ti. Curuangah America pi khal in kanmah hi in hai a si thei. Hallelujah. In hai a si. In ṭul a si. Pathian minthannak, Pathian ram karhzainak. Curuangah hi prekhat hi Pathian in ṭuanvo pekmi a missionary sinak zawn hi fim zetin thu le hla ruat tlang, thlir tlang. Tuni ah Kawlram ah missionary tampi nan rak thlah. Keimah khal nan thlah ding a si. Nanmah um lo sehla, hi tluk in hna kan ṭuan thei lo. Thinau hlah. Cem lian luang. Thlarau lo ram mission ram cem hi cu a sung a sung. A cemnak hmun a tam tuk, a thu le hla cem, cem si ko. Cem liang lo, cem cio cio ah missionary rak i cem hi Pathian a sung. Curuang tuni tuisun Pathian ram le missionary hna kan vun ṭuan tlang theinak muitin fek zet nei in. Laitlang kan ei, u le nau ṭha tuk mi ka pei lem lo ti bangtuk pawl khal hi kan thinlung sung ah um ding citciat a si lo. Pakhat nih in sung America lung lai mi budget in na hmuisak ko. A ṭha ko. Hmansehla a ṭha lomi pakhat cu kawhhran fumfe um lonak hmun i hnaṭuan a ṭha ti vai um pawl a ṭha ka ruat lo. Fiang bak. um lonak hmun u le nau sungkhat kan um ahcun sawm ton kan ṭul in ka ruat. An hmun ah kan min sak sawn ding maw, kan ko sawn. Ziangah kan hrangah Pathian thluasuah kawhhran si si. Leitlun mithmuh kawhhran Pathian si si. Cumi cun a hla cun a pehzom lo cun poah kha a ṭha thei lo. Cubang tu zan kawhhran. Hi tawk hi kawhhran kan um ding kha Pathian ram karhzainak ding hrang, missionary hrang tampi hna nan ṭuan zo. Tuni ah hi kawhhran a ṭhanso theinak dingah kawhhran ṭhanso dan hi kan vun zoh tikah hin phun li kan hmu thei. Kawhhran in an theihnak rengreng hi ṭhanso. Kan theihnak ṭhanso maw? Kawhhran in kan vun um in kan theihnak kan karh. Tuni hi sapa zirh ding maw an mak. Tuni ah Bible uk ziat um khal thei nawn lo. Thukam hlun timi ziang si, thukam thar timi ziang si thei nawn lo. A caan caan Pathian thu kan vun zirh tikah proverb tina a nek dang an hawl ti vek khal um pang sual ol te. Theihnak ko a ṭul. Veikhat ah Bible siar kan tlang ko siar men cu maw? Theihnak a ṭhangso lo e. U le nau, theihnak ṭhangso kan ṭul. Pathian thu. Salm tina, Bible Amos ti bangtuk. Joel ti bangtuk kan ton lo cu zia deuh lai. Salm cabu ti rori kha kan ton lo cu a ṭha lo. Proverb tina na tong lo la. A Genesis tong fangfang ol te. Thuphun le Genesis cu ol te. Tuni ah ahi Bible thu rengreng kawhhran kan dinnak san in kan theihnak karhter a ṭul. Kan fale karhter a ṭul. A tumpi timi ziang a si ti vek hrawng a lung ringring ahcun hell ram thlen ding cu ka ti lo nain vanram thlen ding faniang hrang ahcun a zia deuh lo si. A fate ti khal cu fiang nawn lo, ziang si pei. Lo rero. Nambat hi a tumpi ziang a si. Kawhhran ṭhangso, kan theihnak ṭhangso seh. Pahnihnak ah kan nuntuizia khal ṭhangso a ṭul kawhhran in. Kawhhran ṭhangso kan timi hi nuntuizia khal ṭhangso seh. Kan nuntu khuasak dah. Tukum a kawhhran minung 20, hmai kum 30 a si ahcun kawhhran ṭhangso a si thei lo. Tuni ah zu in rero mi minung 30, hmai kum ahcun 50 kan karh ti vek cu kawhhran ṭhangso a si. Kan nuntuizia rengreng khal hi nitin ṭhangso dingah. A pathumnak ah kan neih le siah khal ṭhangso. Tuni ah kan neih ti le lo zat ah kim ngaingai. Biakinn le lo ti tu tikah kim ngaingai. Kan neih le siah rengreng khal hi ṭhangso. A palinak ah minung karhzai. A minung hrimhrim kha karhzai. Minung karhzainak timi Pathian thluasuah kawhhran ṭhangso. Minung karhzainak ding lam lampi hi a hleice in pathum kan hmu thei. Pakhatnak ah nauhrin ruangin karhzai. Sikcia um nasa hi kawhhran. Chini ṭha nasa. Laitlang lam cu chini ṭha tuk lem lo. Faring duh ngal tuk cu. Faring ih Christian pum karhzai hi Pathian thluasuah pek ding rori a rak si. Curuangah fa pakhat kan nei hi missionary si thiamthiam. Christian, Khrihfa mipum leitlun ah pakhat kan karhzaiter. Pathian lungawiternak kha. Pakua, pahra, 20 nei uh ka tinak tiang cu a si lem lo. Sinain pakhat tal duh lo lawmmam cu a ṭha lo. Pahnihnak ah vaihnak in transfer thawn fiang si. Hitawk ah hin kawhhran karhzai theinak pahnih fiangten a um. A pathumnak cun conversion an vun ti, zum lotu zumtu can. Curuangah hi kawhhran in zum lotu zumtu can hnaṭuan kha hi hmun ah siseh, hmun dang ah siseh, ziangtin kan ṭuan tlang pei timi cu Pa Pathian in thupek, missionary kan sinak, kan ruat dingmi, kan ṭuan suak dingmi a pau ṭheh kan phuan dingmi a si. Pathian thluasuah kan don sinnak, Pathian kan neih sinnak, Pathian hmuifu kan co sinnak a lamzin a si. Cuih thinlung put cu Laimi thinlung put ai in pek mak tak. Laimi cu nih missionary kan uar. Pathian ka tak. Ziangah missionary timi hna kan ṭuan lonak a rei. Kawhhran ṭhansonak dingah hin kan tumtah, kan hnaṭuan a rei. Hlanlai ah Kawlram Khrihfa ṭuan thu vun zoh tikah missionary pawl in um bik lai ah hin e. Kawhhran paisa lut 100 ah 70 hi missionary ah. 130 ih kawhhran sungah missionary pawl in tlansan tikah kawhhran kanmah te kan vun cawm aw thlang tikah cun 170 cu kawhhran cawm awknak ah kan hmang ih 130 cu kawhhran leng. Kawhhran hnaṭuan pahnih kan nei, ministry kawhhran sung hnaṭuan le kawhhran leng hnaṭuannak. Missionary kawhhran leng hnaṭuannak in 130 kan hmang e ti hi MBC record a si. Hmansehla, tinak kan vun pek vivo kan sut tikah hin, kannih kawhhran cu tung seizan hai nu cu mission ah kan hmang hi ka zum lo e, titu tampi kan. Kan caan ah kan neih le siah, kan hmuh khawmmi pumpak kan si. Pathian missionary hrang. Convert, mi an piang leh tikah. Tuni kan lam ih kan lut tlang bikmi tu ziang hna si. Kawhhran in kawhhran hril ve a ṭul. Kawhhran kum 20 sang, kum 30 sang, kum 50 si zo. Kawhhran pakhat tal a tlin lo ahcun timi hi tuni napin tarik thang. Curuangah tuni tuisun ah kawhhran kan vun din tikah kawhhran in kawhhran hril ve. Zumtu in zumtu hril ve, kawhhran in kawhhran hril ve ti hi kan policy piak a si. Curuangah kawhhran, kawhhran a hring ve tu si ding hi napin kan hmuitin a ṭul. Napin thla kan cam a ṭul. Napin thuruat khawm ih rel tlang a ṭul. Kan tlang a ṭul. Kawhhran hring ṭul, kawhhran kan tlang a ṭul. Ziang a bang. Fa hring lo ringring kan si ahcun, fa nei lo ringring kan si ahcun, a kawh dan a dang si lo. Nupi nei lo, pasal nei lo ringring um pawl kawhnak hmin a dang. Cubangtuk kan kawhhran cu kawhhran karhzainak ding hrangah lamzin zianghman kan tuah lo a si ahcun, kan kawhhran min tla cu a min a dang thla a si men thei. Kawlram a dindan kan pek tikah cun kawhhran a hring tum lo kum a tarmi pawl cu ziangtin kan ko tiah kan sim aw ṭheu ti le, a biuzi kawhhran kan ti. A biuzi. Tinthar an nei. Curuangah tuni tuisun ah hi hmun ah kan thlen hi Pa Pathian in a missionary palai ah in hmannak zawn tampi a rak um ding. Cumi khal cu tuni tuisun ah a famkimter theitu, a hlawhtlintertu a si ding hi ṭuanvo tumpi kan nei. Curuangah Bawipa, hi hmun ah in thlenmi hi keimah ih na tumtahnak ziang a si ti cu thla kan cam si a ṭul. Bawipa, na tumtahmi ka hlawhtling maw ti hi kan thusuh awk si ringring ko hi tuni tuisun ah Pa Pathian ih thusuh a si. Curuangah hi hmun kan thlen hi in hnem le caan a si ruangah lungawi tein ka thaw tein ei in nuam zetin hmang uhsi, Pathian thusuah. Pahnihnak ah Pathian in in khaisan duhnak um a si ruangah Pathian ih khaisanmi kan si theinak ding a lamzin fel tein zawh ding kan si. Pathian missionary kan sinak zong a si. Tuni zaangfahnak tein tulaifang kan hnaṭuannak mission, mission ka ai hi tulaifang kan hnaṭuannak a si. ZBC hnaṭuannak in, ZBC in kum 1983 ihsin 99 tiang, 99 kan tinak kan cu Laitlang ah Khristian kan thlennak kum 100 puai ti a si ruangah kum 100 a kim lai hlan ah Laimi hmuahhmuah Khrihfa si theinak ding ti tumtahnak thawn CCOC hna kan vun ṭuan ta a si kha kan cing lai ko ding. 83 in ZBC mission hram kan thok ve. Kum reipi mission hna ṭuan loin, a lang zet in hna ṭuan loin Laimi Khrihfa kan i a rei zet pang. 83 cun cak zet in hna kan vun ṭuan. Culah kan a hreu hreu cu kan ṭuan ko ve. Ṭuan lo law law kan tinak si kan lo. Hmansehla a thu le hla pin 83 ihsin Laimi Baptist Khrihfa pawl mission timi mi vang pupi in cak tein hna ṭuan kan thawh. Laimi pawl hnenah kan vun ṭuan. 99 a vun kim cun Chin Centenary Mission for Christ kan ti, zapi tatana kan ti. Laimi ZBC in unau lamnai ummi Kawl pawl hnenah tiah kan ram kan ṭhan. Cuih ram kan ṭhannak hmun ah Chin Mission Field tiah hihi mission field pakhat tawan khan keimah ka ṭuan. Hi bangtuk thotho in Pakokku ah tawan khan pakhat a um i Pakokku tatana ne kan ti. Cule Yaw tatana kan ti, Yaw. Tuni ah Masi pa ih naupa kha Thilin ah a ṭuan ve. Cuticun Laitlang thlanglam khalah cun ZBC min kan ṭuan rih thotho, kan thlah cuang lo. Hmansehla pi deuh in tadana kuin pathum kan nei zo. Pakokku, Chinui, himi hi Chinui hi a si. Chinui hi mission field pathum ihsin a cak bik le a kau bik ZBC kan ṭuannak hmun a si. Himi Chinui thawn pehpar ihsin hi, tukum, kum 2013 hi mahte ding dingah ZBC pi in ṭuna a pek nain zumtu lu uzi kan rat chet kan mi deuh lo tikah phuaisi phung le kan ṭuan dan ahcun kan ti ṭhat zet nain mipum in zoh leh tikah mipum hi kan kim lo ruangah kum 2016 kum thum sung cu hi Chinui hi ṭan na hrih dingah thu le hla in fehpi ding. March kum 2013 March ah sungphet chet an chiah ding. Cu tu tiang ah cu tumtahnak a si lai. Cu tu ni tiang thu feh dan ahcun kum 2016 tikah cun himi Chinui hi association CBA ti bangtukin mahte din theinak dingah tumtahnak thawn ZBC program a fehnak a si. Hi Chinui tadana hnaṭuannak hi tu ni ah hin kum 25 a kim lo. Tukum February ni 5 ah khan kum 25 kim zummi kan tuah. Kan zummi puai cu thil dang in kan tuah lo. Zum lotu Kawl pawl in minung sak kan ko. Ziangah area pali kan um lo, area pakhat 25 fingfing kan sawm i Kawl pawl rori minung 100. Rundamnak cu ṭangṭha tuin nan kan pek. Pathian in zaangfah minung 12 fel zet in ti an hnin, cak zet in tu ni an suak. Tinim hrih lo pawl khal cu an um an tlan lengnak ah phawngpi lam lung pawl tla cu kan suk lai rengreng ah tinim lo ding rel cat cian kan suk a ti. Ziangah a kiangkap pawl kha Chin lu mim nan cang khan ding, ti an lo pil ding, tiah an ti ciamco ruangah ti kan him lo ding, tiah an rel cat aw cia. Thuthangṭha an sim tikah an ngai, tinim khal cu an vun duh nain kan tlung ding in kan u le kan nau pawl nih in hmusual tuk pang ding. Pathian ram karhzainak nih neta lo program ta siatsuah a si pang ding, tiah an tlung ti si. Keimah cu ṭavuan khan ka si nain cu pawl cu ka biakinn lo mah le ṭuanvo um cio si tikah zummi program ka si ruangah. Curuangah minung 100 lai in rundamnak thuthangṭha an hmu lai i cucu kan Jubilee a si. Cutin Jubilee kan vun tuah. Curuangah himi hi thinglamtah umnak tete hi kan kawhhran mission field umnak tete a si. A lu bik, Hawpin, Hawpin, a lu bik te kan vun kawhsak ahcun Hawpin timi nan vun in. Hi Laifang te ta hi Hawpin tete a si tu ta, Kawl tete kha thinglamtah umnak tete kha si. Hawpin area kan timi ah hin mission field pasarih kan nei. Missionary pakua kan thlah. Cun a tam deuh a Mawlai area kan ti i mission field panga a um. Minung paruk. Ziangahtile Mawlai pahnih kan thlah. Hi bangtukin Kaliwa hi mission field pakua a um. Nan cingnak in Kaliwa, kiangkap Masing, Tichau ti bangtuk te pawl kha si. Missionary 11 kan um. Cun Mungzua area kan ti, Mungzua kiangkap ah hmun kua hna kan vun ṭuan i palai 10 in hna kan vun ṭuan. Tui commission thawk in himi Hawpin miu, Mawlai miu, Kaliwa miu, Mungzua miu cu anmah te ding kawhhran si thlang dingah ZBC in mahte pastor lak, mahte lak ka pek dingah thu in fehpi ding. Cun mahte pastor a lak thei deuh rih lo mi inn 10 inn 15 hrawng an si. Mahte pastor lak kha pek thei lo deuh rih pawl cu ZBC in program ah hi pawl cu foster church hawlsak ding ti. Kum khat ah ting 10 hrawng maw ting 15 hrawng ṭanpi mi kawhhran si ding. A dang kawhhran pawl cu inn li ti bangtuk, inn thum ti bangtuk tete an vun si tikah ṭuanvo lunglung lak ding ti rak si. Himi Chinui field hrang khal hi ZBC hnaṭuannak ihsin tuni ah sponsor kan hawl rero lai. Sapa thawn malte kan vun biak awk tla cun India hi kan church tla cun, himi Chinui field hi kan man thang kan la lo pei cu kum thum sung cu association ngah thei ko in thla kan cam ta pei kan tang tlang thei te kal le cun welcome. Missionary ready cia. Wazin saya daw tampi a um. Missionary tuicung tampi a um. Kum pe aw cia mi si. Mi thar pawl a ṭul lo. Ready ṭhep ṭhep kan rak si. Ready mek kan si zo. Ṭanpi ding lawng kan ta. Kum thum sung Pathian hnenah thla kan vun cam, kan vun tang a si ahcun kum thum sung ahcun kawhhran fumfe zet ding thei vivo kan tampi ko ding. Ruahsannak tumpi kan nei ding si timi cu Chinui Mission Field thawn he tabik ah hlawm bik set ta ka duh. Cun, Chinmi mission kan ti zo bangtuk in tu laifang ah hin mipum karhzainak dingah program phunphun kan tuah, tinan phunphun kan vun tuah. Khatlam kam ah cun, mahte ding thlang bang sehla te zungpi kan neih hrih lo ruangah zung inn te kan vun sak ve. Zung inn kan sakmi cu pi 40, pi 20 a si. Pakhatnak ah missionary hmuahhmuah kan thlakhat hla kha kan bur. 5000 ti bangtuk te kan bur. A ṭheh zotu tampi kan bur. Pahnihnak ah tipil cia hmuahhmuah 1000 te bur fingfing. Cun kawhhran tete khal khuailan kan vun tuah ve. Cuih hnuah ZBC in ting 40 le ting 5 in bawm. Cu lo hmuahhmuah cu fund hawl kan rak si. Fund hawl rero lai kan si. Ṭhatkhatnak kan ṭheh zo. Ṭhathnih ṭhatthum hi cu tampi a ṭul nawn lo ning cu ruangah thlacam saknak te thawn kum ka ten a ṭuan hmabak tampi kan neihmi thu le hla khal cu lo theih ka duh cu a si. Curuangah u le nau le nu, u le nau le nu, mission timi hi kan thuanthu si ko seh. Mission timi hi kan hla si ko seh. Mission ah hin bang ko u sih. A sirtu zo khal an um lo. Tuzing tui caan ah hin huamkau zetin thu kan sim phuanmi Pathian Thlarau Thianghlim kan nunram cio ah hmailam ah kawhhran harhdamnak thluasuah co miphun kan si vivo theinak dingah Pa Pathian thawn suah hram seh. Amen.